Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ 9, mweinĩ wa kelĩ, mwakanĩ wa 2024. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Nĩtũkũmbanĩsye maũvoo kĩvathũkany'o kuma Ũkamba witũ, o ũndũ ũmwe na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ mbee, katwamba ũkũnengelelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwene kĩvĩla wa nzama ya budget mbungenĩ nene, Ndindi Nyoro, kũweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũendeeye nesa. Ekali ma Kathembonĩ na mawĩthyũlũlũko mũsyĩnĩ wa Masakũ kũteta nĩ mwoo wa kĩw'ũ ũla ũmekũmbĩlĩte. Silikalĩ ya Makueni yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya katĩ kwambĩĩa ũthĩnĩkĩa mavalũa ma itheka sya Ngai Ndethya Settlement Scheme. Na aĩmi ma ng'ombe sya yĩia Kaiti, Kathonzweni na Wote, kaũntĩ ya Makueni kũunĩka na masomo ma kwaĩlya nĩma yoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tiũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na no tũnengelelye mawoni maku kwĩsĩla kwa 23915, ĩla ĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Mwene kĩvĩla wa nzama ya mbunge ya budget, ũla nĩ mũyumbe wa Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwaweta ũkwati wa nthĩ nũendeeye kwaĩla ungu wa ũsumbĩ wa oyu kũsyaanĩw'a na vala mawĩthĩĩle moosa ũtongoi mbee wa mwaka ũmwe mũvĩtu. Ndindi Nyoro eweta nthĩnĩ wa mwaka mũvĩtu wa silikalĩ, ũkwati wa nthĩ nũneanie kwa kĩlungu kya 5.8 ĩũlũ wa ĩana, o na kũvikĩĩa kũsinda nthĩ nene ta China, wonany'o wa maũndũ maseo mokĩte kũkonya mĩvango ya silikalĩ ya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle vamwe na kũĩkĩĩthya ene nthĩ mena mbesa mĩvukonĩ yoo. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Thank you very much. Mwene kĩvĩla ũũ wa nzama ya budget mbungenĩ ya katĩ nĩwakathĩĩe ũthũkũmi wa nzama ĩĩ vamwe na silikalĩ nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya ũkwati wa nthĩ nĩwaĩla. Ũla waweta mwaka mũvĩtu wa silikalĩ ũkwati wa nthĩ ũneanie kwa kĩlungu kya 5.8 ĩũlũ wa ĩana, kĩlungu kya ĩũlũ vyũ o na kũvĩta nthĩ nene ndunia nzima ta China. Through the policies that this budget committee has been making, and of course the government, as you saw, early this year, we got the statistics, global statistics for the last financial year, and as you saw is that Kenyan GDP grew by 5.3%, which was actually around the 29th fastest growing economy in the world. And as you saw, the country, our country Kenya, last year, 2023, actually grew faster than China. Na yu nzama ĩĩ ya budget yĩweta kĩvalũa kĩnene kĩla yu mo ta nzama na silikalĩ maendeesye nĩ kũĩkĩĩthya kwĩana kũu kwa ũkwati nĩkwonekana nginya mĩvukonĩ ya kĩla mwene nthĩ. We are burning midnight oil so that this GDP can reflect in the pockets of Kenyans. And that is usually done through the allocation of monies to areas that are labor intensive and to welfare development. Katĩ wa mĩvango ya vata ĩla silikalĩ yĩendee kũthĩnĩkĩa nĩ vamwe na kũĩkĩĩthya mbesa sya ũseenĩ kwa amwaitũ na atumĩa ala manaandĩkĩthiw'e oyu mena ũkũũ wa myaka 70 na kwambata nĩsyanenganwa o ũndũ ũmwe na kwaĩlya kĩsomo kya junior secondary katĩ wa maũthũkũmi angĩ kĩvathũkany'o ma vata silikalĩnĩ. Kama ile pesa ya JSS, tumeweka pesa ya kutosha na tumehakikisha pia ile pesa imepeanwa katika mashule ili wanafunzi waweze kubaki katika shule. Wale wazee ambao wako na miaka 70 kuelekea juu, tutahakikisha ya kwamba wamepata pesa zao kabla sisi kama wabunge ama wafanyikazi wowote wa serikali wameweza kupata pesa zao. We do this specifically because we want the monies that we are allocating also delivers equality, but also encompasses as many Kenyans as possible. And that is what will be doing as we craft our supplementary two. That is what we will be doing as we work on our main budget for the year 2024-2025. Nzama ĩĩ ya budget kwĩ ũmũnthĩ nĩyaminũkĩlya kũkunĩkĩla mĩtalatala ĩlĩ kũkonya kũĩmĩa mwĩana wa kĩsomo kya masukulu mĩtaanĩ isaki, sukulu sya APBET, mũtalatala ũla umĩte kwa mũyumbe wa Mathare Anton Oluoch, na mũtalatala wa kwongela mĩthenya ya ũthyũmũonĩ ya maternity kwa amwaitũ nginya myei 6 kuma kwa mũyumbe wa kauntinĩ ya Marsabit, Mwandu Naomi Wako. The key area that we are supposed to focus on as the budget committee is the financial implication. If that budget legislative proposal is implemented, is it going to occasion additional funds, you know, to the exchequer, or is it also going to generate more revenue to the economy? Or so we look at all that and look at the impact to the country in terms of additional resources that may be required in the implementation of that budgetary process. So we are happy with what we have done from yesterday up to today, and we will be giving our recommendations as a committee. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ we nũkwĩtĩkĩlana na maũvoo asu ma mũyumbe wa Kiaru kana nthĩ ya Kenya yĩendee nesa kĩũkwati? Woni waku kwa 23915. Tũisonga na mbee nĩ kana ekali ma Kathembonĩ na mawĩthyũlũlũko vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, ala yu mekalĩte ũnyamaonĩ wa kũkosa kĩw'ũ kwa ĩlungu ya mbee wa kyumwa kĩmwe, nĩmakũlya kambuni ũla ũũngamĩĩte ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Mawasco ũthĩnĩkĩe na mĩtũkĩ thĩna wa kĩw'ũ ũla ũendeeye na kũmekalĩĩla aingĩ moo mailasimĩka kũtũmana mamanthĩwe kĩw'ũ kya kũtũmĩa. Ene nthĩ aa meelesya kana mai na mũĩkĩĩo na kĩw'ũ kĩla meũtũmĩa, na nĩvatonyeka makekũmbĩlwa nĩ mowau mayenda vethĩwe na walany'o mũseo wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ na kũeka kũtilwa kĩla ĩvinda vate notice nĩ kana kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ene nthĩ aa maineena vilingi wa maũvoo vaa Kathembonĩ Isilii nĩmakũlya kambuni wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Mawasco ũthĩnĩkĩe na mĩtũkĩ thĩna ũũ ũla wĩthĩĩtwe ũmekalĩĩle kwa mbee wa kyumwa kĩmwe, maelesye kana ve na vata wa ũnengawe notice mavinda ala kĩw'ũ kĩteũvika. Nĩ mwĩkali wa vaa Kathembonĩ Isilii Masakũ, na kwa ĩlungu ya about mĩthenya ta 5, nĩvethĩĩtwe ve na thĩna wa kĩw'ũ. Kuma ĩla vookie Machakos University, nĩũtatw'ĩkie cosmopolitan. Ve andũ aingĩ nona, nona. Ateo thĩna wa kĩw'ũ nĩwookie walika. Tũunawa no ndovoi syĩ kũkũ, ũna, nona, nona. Lakini yu kĩw'ũ kya Maruba, nĩtũũsaanĩw'a kweekiwa ata? Yu tũkũlya company ya Machakos Water and Sewerage Company, what is happening? Tĩsaanĩw'a kũi kĩw'ũ. Aya, kĩla kĩkw'o, ve mĩtũngi ũtonya ũka ũkautĩwa kĩw'ũ ĩ mũndũ. Ndwĩsĩ yautwa kyatia kana yautwa vaa. Ndwĩsĩ kana ĩ sewage waetewe kana ĩ kyaũ, na kĩw'ũ kyavanda kyavika about 30, 40 kwa mũtũngi. Na ve kĩw'ũ kĩla main kĩsubsidizĩtwe nĩ silikalĩ ya Machakos County. We wonder what is happening. For about 5 days, ona kava makatwĩkĩa etha rationing, tĩkamanya either Monday, Wednesday, Friday, vetha ve thĩna. Ĩtĩmonaa kũu mekĩte tũvuti twa blue, maetete bill. Nĩ sawasawa kũete bill nũndũ ũmwe. Lakini, please, tafadhali, wĩsĩ please, no tafadhali. What is happening? Vaa yuyu, vena thĩna iliu, na kwĩna sewages and all that, kũlũkũlũ mwingĩ ũte mwende. Ni nini mbaya? Tĩvũya kambuni ya Machakos Water and Sewerage Company matũvingũĩe kĩw'ũ. Wĩsethĩa at least, nũndũ vaa vena wingĩ vyũ na vena mwakanw'o mwingĩ wa nyũmba. Please, tafadhali. Yu ta yu tĩũneena, ve atandĩthya me vaa isionĩ, me mahoteli, angĩ me butchery, angĩ me kyaũ. Yu wĩthĩa mũndũ ũsu yu kĩw'ũ kĩũlika vau kwake, na vau nĩvo mũndũ wambĩĩa ũ clash na health. Nũndũ yu vai na kĩw'ũ, vai kyaũ, mũndũ ũsu ndetia butchery yake akeyĩutĩe kĩw'ũ, nĩwatũmana, wĩthĩa andũ moletye mĩkokoteni, mang'oi, isululu, andũ, tũmii, ndovoinĩ. Yes. Nĩ ũndũ ũla mawetete ũlikĩle ũtandĩthya woo na kũendeea na ũnyamasya mĩkalĩle yoo, vala yu meũlasimĩka kũmantha nzĩa ingĩ sya ũkwata kĩw'ũ, ũndũ ũla nĩ mũisyo kwoo, nũndũ mala maingĩ mayũmanya umo wa kĩw'ũ kĩla meũtũmĩa. Tĩathĩrĩkĩte nũndũ wĩ bill, nũtonya wetewe bill. Nũkwatya? Etha yu ta Monday nĩwata mbesa. Mĩthenya 5 ũtanata, wĩthĩa ũtũmĩie kyaũ? Ila mbesa. Nũkũka wendeke kũĩva ĩla bill. Nĩ lasima ũmĩĩve, but nĩwĩsĩ yu ũtana sell, kĩla wĩsevĩte nokyo ũtũmĩa kyonthe. Matũsaidie wĩthĩe ĩtha kwĩtha na shortage, andũ makethaa me aware kana mũthenya fulani kũyĩtha kĩw'ũ. Tikethaa ti notified, nĩ kana wĩthĩe mũndũ onake ayũka ũmantha kĩw'ũ, ayamũka nĩwĩsĩ kĩw'ũ kĩikũka mũthenya fulani. Tĩathĩrĩkĩte nũndũ wĩ bill, nũtonya wetewe bill. Nũkwatya? Etha yu ta Monday nĩwata mbesa. Mĩthenya 5 ũtanata, wĩthĩa ũtũmĩie kyaũ? Ila mbesa. Nũkũka wendeke kũĩva ĩla bill. Nĩ lasima ũmĩĩve, but nĩwĩsĩ yu ũtana sell, kĩla wĩsevĩte nokyo ũtũmĩa kyonthe. Ĩĩ. Matũsaidie wĩthĩe ĩtha kwĩtha na shortage, andũ makethaa me aware kana mũthenya fulani kũyĩtha kĩw'ũ. Tikethaa ti notified, nĩ kana wĩthĩe mũndũ onake ayũka ũmantha kĩw'ũ, ayamũka nĩwĩsĩ kĩw'ũ kĩikũka mũthenya fulani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kathembonĩ Isilii, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ ũunĩko kwa aĩmi ma ng'ombe sya ĩia Kaiti, Kathonzweni na Wote, kaunti ya Makueni, ĩtina wa kwambĩĩsya masomo me mwanya ĩũlũ wa nĩma ya ĩia kĩmanyĩsyonĩ kya ũĩmi kya ATC kwa Kathoka. Maũvundĩsyo aa mavanĩĩe kwongela ũmanyi aĩmi aa ma ng'ombe sya ĩia ta nzĩa ĩmwe ya kwongela ũsyao woo ungu wa walany'o ũla ũkwetwe mbau nĩ mũvea wa nĩma wa kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo na livoti ĩĩ. Kwĩanana na minista mũveanĩ wa nĩma kaunti ya Makueni Mwandu Joyce Mutua, nĩ kana ĩtambya ya mũvea wa nĩma vamwe na mashirika ala nĩ ene ianda mũvango wa kũnengane maũvundĩsyo kwa aĩmi ma ng'ombe sya ĩia nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya maũndũ ma ũĩmi kĩla kĩ kwa Kathoka nĩ kũkĩlya iwanda sya ĩia ila syĩ Makueni vamwe na kũete ũkwati mbeange kwa aĩmi ma ng'ombe sya ĩia. Ve akulima methĩawa me na ng'ombe, pia me na ngũkũ. Weethĩa pia nĩmasoma maũndũ ma ngũkũ na nata tũtonya kũsũvĩa ngũkũ sitũ. Kwoou nĩ kana nĩtwaĩlĩte kwĩthĩwa tũtonya kũamũkya dairy. Nĩ kana dairy processing plants ila twĩ nasyo, twĩ na Mbooni dairy processing plant, na pia twĩ na Kathonzweni dairy processing plant. Na ta county government nĩtũ prioritize support to dairy. Nata dairy isu itonya kũamũka na ika run, nĩ kana ũkesya kwĩthĩwa purpose yasyo ya kũete akulima, I mean, andũ ma Makueni ĩia ĩseo nĩyavikĩĩa kũtimĩa. Nake Nancy Ng'ang'a, ũla nĩ mũũngamĩi wa program sya maũndũ ma yĩia ũvonge wa umĩlonĩ wa sua na kĩsũanĩ kuma kambuninĩ wa Unga Farm Care, nĩwaweta kana ngwatanĩo yoo na silikalĩ wa kaunti ya Makueni ũvanĩĩe kũmanyĩsya aĩmi ĩũlũ wa ũĩmi wa kĩviasala kwĩsĩla ũĩthya wa ng'ombe sya yĩia. Kaunti ya Makueni tumekuja in partnership ndio tuweze kufunza wakulima. Kama mnavyojua, wakulima ndio, agriculture ndio tunasema msingi ya mambo yote mazuri. So tumekuja hapa kuwafunza mambo ya kufuga, tu ukuwe na wanyama, I mean, ukuwe na mifugo kama ng'ombe watano, lazima ukuwe unaifanya kama biashara, ndio pia tuweze kuendeleza hii kaunti na wakulima pia. Na ti aĩmi ma ng'ombe sya yĩia moka, aĩmi ona ma ngũkũ, mbũi na indo nĩmavanĩĩwe kũunĩka na mũvango ũũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo. Joseph Mwangangi John, ũla mũmanyĩw'a ũnakwatie marks 356 kuma sukulunĩ wa Kasina Mũtwang'ombe, ũla wĩ Mwingi ya Katĩ, nĩwesa kũkwata ũtethyo wa fees wa myaka 4 kuma kũla kwĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, vala ovisi ũsu wamũtwaa sukulunĩ wa imwana wa Matinyani, ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Kĩtaa Peter, mwene kĩvĩla wa NGAAF kauntinĩ ya Kitui, nĩwamenda amanyĩw'a ala onthe matethekete na walany'o ũũ kwĩsĩla ovisinĩ wa mũtongoi ũsu wa aka mekie kĩthito masomonĩ moo. Onesimus Kyalo nũkũelesya. Joseph Mwangangi, mũmanyĩw'a kuma sukulu wa mũsingi wa Kasina, ũla wĩ Mũtwang'ombe Mwingi ya Katĩ va kauntinĩ ya Kitui, nũnakwatie marks 356 na akosa fees wa kũlika kĩlasi kya form 1, nĩwesa kũtetheka kuma kwĩ ovisi ya ndongoi ya aka va kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, ĩtina wa kĩo kya ene nthĩ kũvikĩa ovisi ũsu wa ndongoi ya aka. Mũmanyĩw'a ũũ nĩwambanywa na atwawa sukulunĩ wa imwana wa Matinyani, ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua va kauntinĩ ya Kitui, vala walivoti ĩtina wa kũkwata ũtethyo wa fees wa myaka 4 kuma kwĩ Doctor Irene Kasalu. Nimetoka side za Mtwang'ombe, Kathoka. Nilipata alama 356 marks na nimeenda shule ya Matinyani. Nimesimama hapa kurudisha shukrani kwa Mheshimiwa Doctor Irene Kasalu kwa kunilipia school fees form 1 to form 4. Nasema ni asante sana kwa kunisaidia, na nikisoma nihitimishe ndoto yangu ambayo nilikuwa nayo, nitasaidia watoto wengine maskini kama mimi. I promise you that I will work hard in class and in future I want to be a doctor like Irene Kasalu ili niweze kusaidia watoto maskini kama mimi. Kwĩanana na Kĩtaa Peter, na ũla ũkwatĩte ta mwene kĩvĩla wa kĩnandũ kya NGAAF vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩwaweta mbikĩa vu mena syana 11 na ila inakosete fees na mavikie na kwĩtwa masukulu mwakanĩ ũũ, vala vakũlya amanyĩw'a asu vamwe na ala angĩ methĩĩtwe mayĩĩvĩwa fees woo nĩ kĩnandũ kĩĩ kwĩkĩa vitii masomonĩ moo no kana kũalyũla ũnĩ woo. Na twĩo nĩtũkwatie ripoti kana ve kana kataa ripoti form 1 ka Mũtw'a Ng'ombe kaosete marks 353. Na kana kuku Mheshimiwa Irene nũtũtũmie tũthi tũkakone, na oyu already kana kuku nĩtwakaete vaa ovisinĩ na twakombania na kana ku kaendete kũtwawa sukulu ya Matinyani Boys. Mheshimiwa Irene nĩ mũtongoi wĩthĩĩte na woni wa kwenda kũkwata kĩsomo mbau, mũno mũno kĩsomo kya Kitui County. O twĩsĩ kana ithyĩ tumĩte kũndũ kũmũ, Kitui County nĩ vandũ vomũ, na vate kĩsomo vai ũndũ ũngĩ tũtonya kwĩka. Tũikawa tũvandaa, tũi ũndũ twĩkaa, kĩla twĩkaa nĩ kũsomethya. Kana kaa kavika kana ka 11 mwakanĩ ũũ, oonenge full scholarship kuma form 1 mpaka form 4. Mũmanyĩw'a nĩwaweta kana nũkwĩthĩa akĩkĩa kĩthito masomonĩ make ĩtina wa kũnengwa ĩvuso yĩĩ nĩ Doctor Irene Kasalu, vala waweta kana nũkũsoma kwa vitii na kwĩanĩsya ndoto yake ya kwĩthĩa ndakĩtalĩ. Ũu Mheshimiwa, twĩkũtũngĩa mũvea na ũkwendeea na kĩu ũendeete nakyo. Oyu nĩtũtwaĩte kana kuku oyu Matinyani, nĩkakeekĩwa shopping yonthe. Mheshimiwa nĩwosie jukumu ĩsu, akathoya shopping yonthe, kĩla kĩndũ kyonthe kana ku nĩkombanie, kaendete kũlika kĩlasinĩ, courtesy ya Mheshimiwa Irene Kasalu. Na twĩthĩĩtwe tũkwĩka ũu, twĩ na syana 170 syĩ form 4 ila siendee na kũminũkĩlya, na twĩ na syana mũonza syĩ university ila twasomethetye 2017 na syeeka nesa, na oyu nĩtwaitwaie university ila syeekĩte nesa. Nenda kũthuthya ala monthe me sukulu. Mheshimiwa nĩwĩyũmbanĩtye, ona kana ku keeka nesa, akakasomethya mpaka kasyokee asyai mako kena kĩndũ katonya ũtethya mũsyai, katonya ũtethya family, na even the community ĩla ĩ vakuvĩ na kana kau. Kwoou twendaa ũthuthya syana isu syonthe ila siũkwata scholarship. Mũikatate kũsoma na ngũĩ, ĩkĩai bidii, nũndũ ovisi wa Irene nĩwĩyũmbanĩtye kũmũkwata kw'oko mpaka mũsyokee community mwĩ na ũndũ wa kũtethya. Ninyie inyia Joseph John Mwangangi. Mwana ũla nĩnaagĩĩe ndongoi syonthe, ĩndĩ Irene Kasalu no wanambosee mwana ũsu. Neew'a kĩĩo kyakwa, Ngai nathime Irene Kasalu, na ũmũnenge ũkũmbaũ ũsu na wendo ũsu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo kuma Kitui, na ĩndĩ ndikunĩkĩla amwe ma maũtũmani maku nĩũkũlĩtye nũĩtĩkĩlana na Ndindi Nyoro kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũendeeie nesa. Na ĩndĩ kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ, nĩona mũndũ kwasya ũsu nĩ ũvũngũ mũthei, Kenya ĩtw'ĩkie nĩ kũsinda China ĩndĩ, na ĩndĩ ndũwetete ĩsyĩtwa yaku. Ũngĩ akasya Kenya ndĩendee nesa na mbesa sya JSS, akakũlya syo ithũkũmaa wĩa mwaũ, asya nĩ mũkunga kyutha. Sami ndanaweta vala ũĩ. Ndena ũnengelelya mawoni maku kwa 23915 na nĩkũmakunĩkĩla tũendeeyete. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkie kaũ. You apart from pathway yu na, you know, andũ angĩ sio nũndũ naingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Nĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya mũkũni wa Mũtalisa mbungenĩ ya Masakũ, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Matũngũlũ ĩthũlonĩ wa sua, Raphael Nzaũlaki, nĩwendekethya kũvingũa kwa kĩwanza kya ũkui kya Koma nĩ kana kũtetheesya kwaĩlya maũndũ ma ũkwati sokonĩ wa Koma ũla ũendeeye kwĩana kĩla mũthenya. Laki aneena ĩtina wa kũkomana na ũtongoi wa soko wa Koma kũthũima mũlati ũla ũendeeye wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ sokonĩ ũsu wa Koma, na ũla wĩkalĩte myaka mingĩ ũte na kĩw'ũ o na kwĩthĩwa wĩ na ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Nĩkalĩte na nzama ya soko ĩno, tũkekalany'a na ala matũnyaa sokonĩ ĩno, na tũkatũtha twĩ na mathĩna na tũkamatwaa maovisinĩ ma gavana wa vinya. Ũmwe wĩ wa kĩw'ũ, na ũw'o wa ũw'o, mama gavana ndeto syake nĩsyeanĩie, nĩwatwathie kĩw'ũ, na yu soko nĩlikile kĩw'ũ. Actually, twenda ũvĩndũa Koma twasye nĩ kĩũ. Ũmũnthĩ Koma eka ĩkĩũtw'ĩka Koma, yu Koma nĩ kĩũ, nũndũ kena kĩw'ũ. Na ĩndĩ twĩka twasya ĩngĩ, Koma yĩ ona mavata ala angĩ. Nĩtwĩsĩ ve kĩwanza kyaseũviw'e vaa kya transport, kya matatũ. Nĩngũtavĩtye, na nĩsĩ nũkũvingũĩa kĩwanza kyu. Kenda wĩse kwĩthĩa ona mũvango wa ũkui nĩwalika nesa, anake nĩo makwata wĩa. No twathanthasya ũkwati, nũndũ kĩwanza kyu kyavingũa, ona amwaitũ no metha makwata wĩa, anake mekwata mawĩa, biashara syongeleke. Kwoou twĩna wĩkwatyo na twĩna mũĩkĩĩo kana we mama nũũthi ũtũthũkũma. Na ithyĩ ma Matũngũlũ West, ndineenea Matũngũlũ West, nĩenda kwasya nĩtũkwĩkwetye na nĩtwonete vinya waku. Twĩna ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa kwona tũthĩnĩkĩiwe thĩna wa kĩw'ũ, thĩna ũla twĩthĩĩtwe naw'o myaka mingĩ mũno vyũ vaa sokonĩ ũũ wa Koma, myaka mingĩ. Soko ũũ wa Koma kana taoni ũũ wa Koma nĩ taoni wĩanĩte mũno vyũ sana, kwa rate ĩũlũ mũno vyũ, nũndũ kabila syonthe sya nthĩ ya Kenya syĩ vava. Kĩw'ũ kĩĩ, tambe ũnewa, at least tambe ũnewa mana andũ manyw'e kĩw'ũ, nũndũ andũ mena mathĩna ma mbesa, kwĩna mathĩna ma mbisi na maũndũ maingĩ. Kwoou tũkũlya ngavana atũnenge kĩw'ũ kĩ mana, andũ mambe ũnyusanga o kĩw'ũ. O na ambe kwa ĩvinda andũ makathooa, lakini tambe tũnewe kĩw'ũ mana. Kĩla kĩngĩ ndiũlwa nĩ ũtũngĩa mũvea MCA waitũ, Mister Lucky, nũndũ mathĩna aa onthe athĩnĩkĩte e vamwe naitũ. Soko ũũ wĩ na thĩna mũnene wa kĩw'ũ, na ĩndĩ nũndũ nĩmamina ũkwata kĩw'ũ, nĩtwĩsĩ namo nĩmeũtavw'a nĩ kenda maendee na ũkĩsũvĩa. Na ĩndĩ o na ethwa menewa kwa ĩvinda, mayĩsa ũkwambĩĩa kũĩva. Ala atongoi ala namo me kĩsionĩ masũvĩe ĩ kĩw'ũ nĩ kenda wĩthĩe ngavana ndanathũkũma wĩa wa mana, nũndũ no tweewie kũndũ kũngĩ o wĩkĩie kĩw'ũ na mĩveleki yaumw'a. Kũngĩ nĩ kana mũyumbe wa Yatta Robert Basil nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto athũkũme ikonyo syonthe sya nthĩ ya Kenya kwa wĩananu maũndũnĩ ma maendeeo. Aweta kana ene nthĩ onthe nĩmekumya koti kwa wĩananu, ateo ĩla yavikĩĩa kũaany'a maendeeo isio mbingĩ sya nthĩ nĩivathũlĩtwe ta Yatta na Ũkamba kwa ũnene. Basil, ũla waneena kavindanĩ kala ũkũvingũa mĩlati ya kĩsomo ta ilasi na labu masukulunĩ kĩvathũkany'o Yatta, ĩngĩ nĩwaĩĩa mũno ĩtambya ya silikalĩ nene kũendeea kũkwama na ilovia sya NGCDF vandũ va kũnenga ayumbe mbesa syonthe mathũkũme nasyo isionĩ syoo. One, two, three. Teacher utaongoza MP kumwonyesha nani? Ngoja, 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 ngoja. Mũndũ ũsu aisye bottom kyaũ? Kumbe bottom up amaanisha aumye mathooa ma syĩndũ, mathooa ma nthĩ ambatye ũw'o. Ũmũnthĩ mwĩw'a syĩndũ sithoow'a thooa wĩana ata? Ti vaseo. No tikiti wa ngalĩ na kamoto ũvikie va? Vathũku. Ndwambatie. Yu mũndũ atumĩisye syĩndũ nthĩ ambatye ũlũ, na ekolany'a ilovia, na yema kũnengana. Kũvikĩa ĩvu nĩmwĩsĩ kana ndimwene ndululu o na ĩmwe ya mwaka ũũ wa serikali kuma mwei wa thanthatũ 2023 kũka ũvika ũmũnthĩ, vai silingi o na ũmwe wa maendeeo twĩanaĩsa kayo. O na mbasarĩ anenganie tũvesa tũnini. Na yu tweteele kyumwa kĩĩ tũũkwata wa kelĩ twĩ mbunge, tũmwĩe twenda mbesa syonthe, nũndũ wongelile mathooa ma syĩndũ nĩ kenda ũkolany'e ilovia sya ũthũkũma mwene nthĩ. Kana inyw'ĩ andũ ma Yatta no mwĩvaa koti? Nĩtwĩvaa. Tũyĩvaa koti. Nũndũ ũndũ andũ ma Sugoi mekũĩva koti, now'o ithyĩ tũkũĩva kyaũ? Na ĩvo tũwasya ilovia syonthe syĩke ata? Yu keka mbesa syonthe nĩmũnenge, nĩa ndivingũa kĩlasi kyu, tũiweta ngewa ya fensi ĩ mwaweta, tũuie kĩwanza na maũndũ maingĩ. Lakini ilovia itenengane kweli maũndũ asu meũkũnĩka? Eteele tũiũkovika 2027, atheesye mathooa ma syĩndũ, na aoke amũsinekeli na mbesa. Nĩ kenda mwamũnenga raũndi ya mwiso, aminane na andũ ma Kenya. Nĩmwĩtĩkĩla kĩu? Kwoou twĩkale twĩkĩte ata? Tũkyene. Kũngĩ nĩ kana amanyĩw'a 500 na athũkũmi ma meli mbee wa 200 nĩmavika nthĩnĩ wa port ya Mombasa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na meli MV World Odyssey, ĩla nĩ meli ya kelĩ ya atalii nthĩnĩ wa port ĩsu mwaka ũũ, vala mũvea wa ũtalii yu ũendeeie na kwaĩla vanene kana kwa vanene ĩtina wa atalii kũvika kwa wingĩ, o tondũ mwandĩki witũ Angelina Musee ũkũelesya. Amanyĩw'a aa nĩ kuma nthĩ kĩvathũkany'o 20 vala meli ĩĩ ĩseũvĩtw'e ta kĩmanyĩsyo kĩnene kana yunivasiti vala kĩla nthĩ matambũka mekalaa kwa kĩlungu kya mĩthenya mbee wa 100, vala nusu ya mĩthenya ĩĩ ĩtũmĩkaa kũsomea nthĩnĩ wa meli na ĩngĩ kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o vala amanyĩw'a aa mavanĩtwe kũtambũka nthĩnĩ wa Technical University of Mombasa na Kenyatta University ũvonge wa Mombasa. The World Odyssey is a special cruise ship because she's the biggest floating university of the world, actually, and we have more than 20 nations of students from all over the world with us here on this very unique program. And the main idea is that we bring the students around the world to explore different countries. Meli ĩĩ ya kĩtalii nĩ ya kelĩ kũvika nthĩnĩ wa port ya Mombasa mwaka ũũ, na vala meli ĩĩ yĩ na amanyĩw'a, nĩ savalĩ wa katatũ kũtambũka vaa nthĩ ya Kenya na kũmaete amanyĩw'a. Ship has come the third time here. It's a floating campus. She has just left port of Cochin in India the last 8 to 9 days. She will stay here from 9 today to 14th. We'll be glad and happy to receive her. We are expecting more ships, hopefully in January, early January, early March, so that we can have enough passengers, cruise passengers, to come and improve our economy. We are only in February and we are already experiencing a 50% growth. We are slightly over 6,000 now, including the last two that we have received in January and this month. So a big addition in terms of even injecting money into the economy, the students and the tourists also spending on the local economy, sightseeing and so on. So Mũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, Matt Feseden, nũkũweta kana kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkĩthĩawa na masomo me mwanya na ala manengae amanyĩw'a ĩvuso yĩ mwanya ya kũtambũka nthĩ kĩvathũkany'o. Semester at Sea is very proud to say that Kenya is our first port of call in the continent of Africa, and for the first time ever in the history of the program, we will go to five ports in Africa. We're very privileged to be in Mombasa first. Our students will go all over your country. They're going to explore every corner of your country. Another unique part of the program is we have passengers who are no longer students, who are older adults. They are called lifelong learners. They too have agreed to sail around the world with this college campus, and they have programs all over your country as well. Amanyĩw'a aa nĩmatana kũthokw'a vaa nthĩ ya Kenya, vala maweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o na kwĩvundĩsya syĩthĩo o vamwe na malĩu kĩvathũkany'o. I am so excited for Kenya. I've only heard great things. I'm excited to meet the people, eat that food, see who has the best jollof rice. Just, I'm going on a safari, and so I'm excited about that. I'm going to do some snorkeling, and I'm just excited to be here. I have never been to Kenya before, and I have my expectations of Kenya are very high, but I don't really have much physical expectations. You know, I don't know exactly what is here. We had one student on the boat from Kenya, Tracy, and she was very kind. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ kwa maũvoo ma kũsengy'a nĩ kana amwe ma atumĩa kuma kĩsionĩ kya Kyethani Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nĩmatwaĩĩsye ĩseso ya kũusya soko ũsu kũatĩanĩa na kĩthĩo kya Mũkamba, ĩtina wa amwe ma atongoi ma kanisa kuma kĩsionĩ kĩu kũkũnany'a ikuu sokonĩ katĩ kumanwa na ngusanĩsyo sya kanisa. Josephine Mũeni, ũmwe wa atongoi aa ũla wakũsĩĩe kĩko kĩu kya atavany'a asu syumwa ilĩ mbĩtũku, nĩwaeleisye kũseng'w'a kwoo nĩ atongoi asu ma kanisa kwĩkon'ya na kĩko ta kĩu na kũtuma ene nthĩ menda ĩseso ya kũthĩnza ĩlũnga yĩtwaĩĩw'e nĩ kana kũusya kĩko kĩu. Maliza mzozo ulikuwako wa mapasta wawili walikosana na wakapiga vibuyu mbili. Na mila ya Kikamba kupiga vibuyu, hiyo ni kulaani mahali papo. Sasa Wakamba tuliungana, wazee na vijana, kila mtu, na tukasema ni lazima pachinjwe kondoo kulingana na mila ya Kikamba. Na leo ilikuwa siku ya kupoeza hiyo laana, na tumefanya hivyo. Tumechinja kondoo na tukachukua damu na ile tumbo yake, ile mafi ya kondoo, tukatulisha, sababu hiyo ndio mila ya Kikamba inafanyanga hivi. Na tumefanya na tumemaliza. Iko maneno mengine? Watu wa mapasta walikuja wakaweka maji, vitu vinaitwa vitete Kikamba, na watu wakasema, wazee wa kijiji wakasema hiyo vitu vimefanya mambo mabaya. Saa hii siku ya leo, tulikuja na tukaona ni heri watu wa eneo wapunguze, waangamize hiyo madhabahu na wakachinja kondoo. Vile niliona wamefanya, walistahili kufanya hii kitu kwa makanisa huko, lakini wakakuja katika mahali pa community na wakafanya hiyo, na ndio tukachukua hatua vile mila tunajua inaharibu maneno ya kijiji. Tukawalazimisha kukuja kutoa hiyo maneno kwa akili za watu, kufanya mambo ya kondoo, kuchinja kondoo kama vile zamani kulikuwa nafanya. Na vile walifanya, wakafanya sawasawa vile tulikuwa nataka, na kwa hivyo Tunaona hali ya hapa sasa tuna amani, na tungependa kuwaonya watu wa makanisa, hapana kufanyia kitu pahali ambao si pa kanisa. Hii ni mahali pa community, na wananchi walikuwa wanateta sana, lakini sasa tuna peace, na naomba ninyi wale watu walikuwa wanatusaidia, muendelee kutusaidia namna hiyo. Inamaanisha Aya, na ĩndĩ atavany'a nĩmanaingie kĩthitũ na nĩkyaua. Tũisyonga na mbee nĩ kana aĩmi kuma Ũkamba wa Mwala ala kwa oyu maendee kũketha lĩu mĩũndanĩ yoo nĩmakũlw'a matũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte sya kũnyasya na kũia lĩu woo nĩ kana ndũkanangĩke. Wĩtano nĩ kuma kwa ovisaa wa maũndũ ma ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Ũkamba wa Mwala, Mũthwii Mũtĩsya, ũla wakomana na aĩmi kĩsionĩ kya Masii, vala ĩngĩ wakũlya aĩmi maiketĩkĩle kũsesengwa na kũthoosya ngetha yoo kwa thooa wa kwĩkya ĩtheka na kũthĩna ĩvindanĩ yũkĩte. Sya nĩtũkwona mbemba nĩsyambĩĩe kũma, but mavya me green. Kwoou twenda kwĩa aĩmi mahakikishe mambĩĩa kũketha mbemba syoo, nĩma ia syandalũa na kũalany'a mbemba syoo ivw'e nĩ sua ikaũke vyũ. Na twĩ na nzĩa ila taĩle ũthima kana mbemba nĩ kaũku, ambayo nĩtũsomethetye aĩmi. Na nũndũ twĩketha mbemba mavya me meũ, twĩenda matũmĩe mavya asu kũnenga indo syoo, kenda wĩthĩe o nasyo indo nĩsyanufaĩka kwĩsĩla mbembanĩ isu, mavyanĩ asu moo meũ. Twamina ũketha mbemba sitũ na twahakikisha nĩsyooma syakwata ĩla twĩta moisture content ya between 14 to 13%, twĩĩa aĩmi matũmĩe nzĩa ila tũmavundĩtye sya ũtũmĩa ĩkunia yĩkwĩtwa hermetic bag, nĩ kenda wĩthĩe mbemba syoo iinalika mũdudu kana ngulu, nĩ kenda twĩthe na mbemba ila twĩta post harvest management nzeo ĩvindanĩ yũkĩte. Aĩmi ma Masii ward na Mwala kwa jumla, tũũmakũlya mũikate lĩu wenyu kĩolela olela, nũndũ nĩtwĩsĩ mwaumya lĩu mũũndanĩ, thooa wa kĩlo wĩthĩawa wĩ nthĩ mũno. Kwoou, nũndũ nĩtũmatavĩtye nzĩa ila nzeo sya ũsũvĩa lĩu, tĩenda mũie lĩu wenyu makũmbĩnĩ nginya ĩvikĩe ĩvinda yĩla mbemba yĩtha na thooa mũseo, nĩ kenda tũthooesye agro dealers ala metha mayenda kũũa lĩu witũ na thooa ũla mũseo. Na ĩndĩ kwa ũtũmani mũkuvĩ nĩũkũlĩtye we nũndĩkĩlana na ũneeni wa Ndindi Nyoro kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũendeete nesa. Amwe ma maũtũmani maku, ve mũndũ ũkwasya ũkwati wa Kenya ũendeeye naĩ nũndũ ona silikalĩ ndyatheesya mĩkalĩle kwa mwene nthĩ wa kawaida, akasya etawa Paul Ndei kuma mũvakanĩ wa Kenya na Tanzania mũsyĩnĩ wa Namanga. Na ũngĩ akasya, ũsu no ũvũngũ, Robert, nĩkĩ ngalama ya mĩkalĩle ndyaĩsa ũtheea na pia ushuru bado wĩ ĩũlũ? Ũvoo ũsu we ta mũndũ, akasya ndekwĩtĩkĩla, asya etawa Nzilũ Mbandi kuma Nzangathĩ Mũtũlunĩ, Kitui. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mathaũ, weekend ĩĩ nĩw'o twĩtha na finals sya AFCON mũthenyanĩ wa ũnĩ. South Africa maikomana na DRC saa 5 sya wĩoo kũmantha namba 3 na 4, na ĩndĩ wa kyumwa Nigeria maikomana na Ivory Coast kũmanya nũũ ũla ũkũthi na kĩkombe kĩĩ. We wĩona kĩthi naũ, kĩtiwa Ivory Coast kana Nigeria nĩmo mekwĩnũka nakyo? Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda akatwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane saa 3:30 kwa maũvoo aa na angĩ. Kwa oyu, tiwa nesa.